Komið sæl og blessuð og velkomin að viðtækjunum. Þið eruð að horfa á þáttinn stefnumót í hádegi sem í beinu streymi og þetta þáttur sem samstarfsverkefni í Vídalínkirkju í Garðabæ og Ásbjarnarkirkju í Hafnarfirði. Hingað kominn Sverrir Jakobsson. Hann prófessor í miðaldasögu við Háskóla Íslands. Og við ætlum að fjalla sögu Jesú og hinn sögulega Jesú með áherslu á píslasöguna og krossfestinguna og það vel viðeigandi því að nú langafasta og þegar við erum einmitt að hugsa þjáningu, pínu og píslir og dauða Krists á krossi í aðdraganda síðan páska þar sem að upprisan síðan í öndvegi. En við viljum svona fá svolítið vingil á söguna og sagnfræðina á bakvið þetta allt saman, sögusviðið. Og Sverrir hefur nú aldeilis verið að spá og spekulera þar og meiri segja ritað heila bók sem nefnist Kristur saga hugmyndar sem kom út fyrir fáeinum árum eða 2018 og það sem nýmæli við þessa bók og sem ekkert mjög algengt í svona ritum, þetta svona yfirlitsrit, að það að þú ert að tengja saman tvo þræði, það hinn sögulegi Kristur sem nokkuð svona vinsælt viðfangsefni við svona þróun guðfræði á síðfornöld og afstöðu til Krists og og það bara svolítið gaman að vita Sverrir svona í upphafi af hverju skrifaðir þessa bók og þetta viðkvæmt efni eins og við vitum og umdeilanlegt og hver var svona viðbrögðin og hvað svona það sem hægt að fá út úr því að lesa þessa bók? Já, ég skrifaði þessa bók fyrst og fremst fyrir sjálfa mig, bara svona til að byrja. Ég fyrsti lesandi þessar bókar. Já. Og ég hafði lengi pælt í hinum sögulega Jesú og lesið allmargar bækur það, bara af sagnfræði áhuga í raun og veru. Já. Og svona það alltaf eitthvað sem truflaði mig við nálgunina. Og mér finnst gjarnan að höfundar finni þann Krist sem þeim hugnast best, sem líkastur þeim sjálfum. Þannig að hann getur verið róttækur byltingamaður eða kannski aðeins íhaldsamari trúarleiðtogi. Þannig að menn eru dálítið að leita af sjálfum sér í Jesú og það auðvitað áhugavert vegna þess að það sú hugmynd sem ég þekki mjög vel á miðöldum að kristnir menn og sérstaklega þeir sem eru svona forystumenn, meinlætamenn, munkar, þeir líta á sig sem svona eftirlíkjara Krists og það bara ævaforn hugmynd sem má alveg finna hjá Páli postula og fyrstu mönnunum sem eiginlega fylgdu Jesú. Þannig að ég fór að hugsa hvernig mætti nálgast Krist í gegnum heimildirnar. Það sé að hver heimildin, hvaða heimildir elst, hvaða heimildir eru bestar og það má tengja við almenna nálgun mína á sagnfræði. Að skoða hvað eru heimildirnar að segja og reyna að færa snær veruleikanum út frá því en við höndlum aldrei veruleikan. Sagnfræði snýst ekki atburðinn sjálfan heldur hvað hægt að vita atburðinn sjálfan. Þekking okkar á því sem gerðist. Þannig að það veruleiki, sögulegu veruleiki til en við finnum hann aldrei. Og þetta ekkert ósvipað afstöðu miðalda guðfræðinga til Krists og guðdómsins. Að þeir eru að nálgast guðdóminn en þeir ná honum aldrei. Og það ekki mögulegt í raun og veru en samt stefnan í þá átt. Þannig að sagnfræðingar nálgast atburði fortíðinnar að sumu leyti eins og miðalda guðfræðingar nálguðust guðdóminn. Þannig að það auðvitað uppaf nálgun mín að ég vildi vita hversu nálagt við kæmumst Kristi með því að fylgja heimildunum. Án þess að við gætum nokkuð tíman höndlaðan í raun og veru. En þetta tengdist öðru áhugamáli að því að mér fannst oft bækur hinn sögulega Jesúm enda of bratt. Því það sem skiptir máli fyrir upplifun okkar sem búum í þessu samfélagi sem var kristið, alkristið alda skeið og ennþá að mestu leyti kristið,
hvaða máli skiptir Kristur fyrir seinni kynslóðir og af hverju hafa kristnir menn þá afstöðu til Krist sem þeir hafa. Þannig að ég hélt þræðinum áfram til kirkjuþingana, þar sem kristnir menn og samfélag kristinna manna skilgreina hvað Kristur og hvernig hann bæði Guð og maður. Og þetta veldur miklum klofningi innan kristni sem auðvitað mikið áhugavert fyrir áhugamönnum mannkynssögu. Hvernig kristnimenn flokkast í ýmsa hópa, skipast niður í margar deildir og margar þeirra ennþá til nú á dögum. Þannig að þetta mannkynssögulega mikilvægt efni að öllu leyti. Bæði hvað varðar sögu fyrstu aldar en líka hvað varðar sögu allra miðalda. Og þróun guðfræðinnar á þessum fyrstu öldum náttúrulega svolítið út frá þessum þingum, þessum kirkjuþingum, þar sem að koma saman og þessar játningar verða til. Já, ég held að þetta sé langmikilvægasta skeið guðfræðinnar. Þó að við auðvitað höfum áhuga á fleiri hlutum þegar kristnimenn klofna í kaþólska menn og mótmælendur á 16. öld sem líka áhugavert. En ég myndi segja að trúarlega bilið á milli til dæmis lúterstrúarmanna og kaþólskara miklu minni en á milli kristinna manna var á fyrstu öldum. Krist. Þannig að svo ég taki bara sem dæmi fjórða kirkjuþingið sem ég ræði alltaf mikið í bókinni að svona flestir hópar kristinna manna nú á dögum miða við fjórða kirkjuþingið. En á sínum tíma var stór hópur kristinna manna sem stóð utan við samþykkt þess og voru á móti þeim og vildi ekki fallast á niðurstöðu þess og það sem sagt á 5. öld. Þannig að dýpsti ágreiningur meðal kristinna manna gerist mjög snemma. Og svo að sumuleyti það sem aðskilur flesta kristna menn í dag miklu léttvægari trúarlegur ágreiningur. Án þess að ég sé gera lítið úr honum, því að þetta var eitthvað sem fólk var tilbúið að fara í stríð fyrir og drepa fyrir og berjast fyrir og fórna sér fyrir. Þannig að ég ekki að segja að þetta sé smáatriði, en svona hvað varðar guðfræðileg álitamál það minni ágreiningur. Við ætlum að nefna svona kannski þessar helstu heimildir á eftir og ræða þar aðeins, en svolítið forvindlegt af því að við erum alltaf að máta okkur við Jesú, við erum alltaf öll höfum við skoðanir á honum og það bara verið þetta í gegnum aldirnar. Við höfum augljóslega verið mjög merkilegur maður og haft margt merkilegt að segja og yfirleitt þegar eitthvað kemur út að þá hafa allir skoðanir á því. Nákvæmlega. Og jafnvel deilum það. Sem svona í rauninni svona staðfestir að hann skiptir máli og skiptir söguna mjög miklu máli. Viðbrögðum við bók þinni? Þau voru nú yfirleitt frekar jákvæð og eiginlega öfugt við það sem ég átti von á. Ég hélt að ég var að skrifa mig út úr samfélagi við marga sem höfðu bara sterkar skoðanir á viðfangsefninu. Og fyrsta lagi þeir sem var ekki sáttir við þessa sagnfræðilegu nálgun og ég var ekki að svara trúarlegum spurningum í bókinni sem ég alls ekki að gera. Líka þá sem eru bara meiri efasemdar menn ég. Það að segja efast bara að Jesús hafi verið til sem slíkur. Og það bara útbreidd skoðun í nútímanum. Jesús hafi verið búinn til eftir á. Og ég svona hallast frekar gegn því og það svona miðað við heimildirnar. Það að segja að Jesús hrein uppfinning. Og þannig að ég leit svo að alls konar fólk gæti verið mjög ósammála mér, en ef svo þá hef ég ekki fengið þau viðbrögð. En auðvitað hef ég fengið gagnrýni og mörguleyti sanngjarna gagnrýni, en svona ekki mjög, þetta verður ekki vakið mikla andstöðu eða fólk ekkert að mótmæla því að þessi bók sé skrifuð eða gefin út. Nei. Það eru þessar heimildir og í rauninni bara á fyrstu öld eftir Krist, þá þetta skráð. Og við höfum Guðspjöllin sem fjalla þætti úr ævi Jesú. Og Markúsar Guðspjall þar elst. Og fjalla svolítið mikið manninn Jesú. Og svo höfum við sagnaritara gyðinga Jósefus Flavius. Og við höfum ræðuheimildina sem svona svolítið mystísk myndum að segja og glötuð en kemur fram í Mattheusi og Lúkasi, þeim Guðspjöllum. Og svo höfum við þetta Pál postula og bréf hans. Það þessar 4 heimildir sem eru sterkar. Og að hvaða leyti myndum við segja að þær séu sterkar og hver eru veikleikar þeirra og svona, hver áræðarleiki þessara heimilda? Já, og þetta flestar þessar heimildir sem ég nota sem sagnfræðilegar heimildir
ekki skrifað sem sagnaritt. Þannig að þetta skrifað í öðrum tilgangi. Já. Þannig að sko, maður þarf alltaf að hugsa það að ritið ekki endilega samið sem fróðleiksbrunnur eða fyrir sagnfræðinga tína út áreiðanlegar upplýsingar. En ég einmitt tók það nálgun að byrja á þeim ritum sem ég taldi vera elst og væru sem sagt besti vitnisburðurinn með auðvitað ýmsum fyrirvörum. Rit Flavíusar hefur þá kostað þetta sagnaritt og hann ekki kristinn, þannig að hann hugsanlega að lýsa Jesú utanfrá. Hins vegar auðvitað handrit að geymt þess slík að hann hefur verið sakaður, menn hafi sagt að kristni menn hafi bætt hlutum inn í ritið. Hins vegar nefnir Flavíus Jósefus Jesú á 2 stöðum og í seinna skiptið virðist ekki vera neinn innskot að ræða. Þannig að ég hef allavega notað hann sem rök fyrir því að Jesús hafi verið til og hann hafi verið krossfestur. Já. Og það sé grundvallar upphafspunkturinn. Já. Og svo þetta ákveðnar tilgátur það hvað rit séu elst, til dæmis sem að Markúsar guðspjall sé elsta guðspjallið og að það sé til eldra rit sem sé að baki Lúkasar og Mattheusar guðspjallum sem ekki engin samstæðum og það ekki samstæðum neitt sem tengist ævi Jesú en hins vegar þetta sennilegar tilgátur og ósennilegar, myndi ég segja. Þannig að ég nota Jósefus dálítið sem svona hvað sögðu menn utan hinnar Jesú-hreyfingarinnar eða hinnar kristnu-hreyfingar Krist. Já. Þannig að hann ákveðið viðmið. Svo Pálsbréfin elsta heimildin, þannig að mér finnst það líka mikilvægt að byrja á þeim að því leyti að þarna síðan verða guðspjöllin til og þau verða líklega til eftir stríð Rómverja og Gyðinga þar sem musterið eyðilagt og dreifing Gyðinga heiminn, díaspóran, hefst. Já, 70 eftir Krist. Já, og þá fara kristnir menn að aðskilja sig frá Gyðingum og ég þeirra skoðanir eins og mjög margir að upphaflega hafi Jesúrhreyfingin, eins og ég þá kalla hana, verið bara gyðingdómur, rúmast innan gyðingdómsins, en síðan hafi orðið dýpri aðskilnaður. Og þá fer að bera á kannski meiri fjandskap í garð gyðinga og svona deilur kristinna manna til þess að annarri öld oft við gyðinga hvort Jesús hafi verið sannur Messias og hvort sérstakar hugmyndir kristinna manna Jesú eigi rétt á sér og jafnvel kemur svo hugmynd sem mjög ríkjandi innan kirkjunnar miðöldum að svona sögulegu hlutverki gyðinga sé lokið og að þeir séu bara sem sagt gömul leif úr fornöld en svo hafi kristnin eiginlega tekið yfir og eigi núna gamla testamentið. Já. Og það auðvitað þannig verða svona dýpri skil á milli þessara hópa. Já, það auðvitað þessi atburður fall musterisins þegar að Rómverjar eyða musterinu eftir uppreisn gyðinga. Það virðist vera svona svolítið eins og maður sletti krúsíal atburður fyrir sagnfræðina og ég held það. Og svona þróunina. Já, ég held að skipti máli fyrir mat okkur á guðspjallunum hvort við gerum ráð fyrir að þau séu eldri eða yngri en þessi atburður og flestir sagnfræðingar gera ráð fyrir að þau séu yngri og þau endurspegli svona dálítið lit að Markús horfir á Krist í ljósi þess sem gerðist síðar og það skiptir máli fyrir svona sögulegt mat á því hvernig þessi textar hafa mótast. Þetta augljóslega mjög merkileg heimild heimild Jósefusar. Þar sem að hún náttúrulega eina heimildin sem ekki skrifuð til fylgismanna. Nei, elsta heimildin af því tagi. Já, af því taginu. Og hérna það svolítið kannski gaman að hann skrifaði þetta voru 2 rit. Já. Og hér úr öðru þeirra, þar sem hann svona tala svolítið Jesú. Að hann segir að þessum tíma var uppi vitur maður að nafni Jesús, mann skildi kalla, því hann gerði fjarstæðu kenda hluti. Hann kendi mönnum sem taka við sannleikanum með ánægju og laðaði að sér marga gyðinga og marga Grikki. Hann var hinn smurði Kristur og hinnir fremstu meðal okkar ákærðu hann og Pílatus dæmdi hann til krossfestingar en þeir sem unnu honum mest kvikuðu hvergi. Hann birtist þeim lifandi á 9. og 3. degi en spámenn Guðs höfðu spáð þessu og 1000 annarra kraftaverka tengdum honum. En hefur hreyfing kristinna manna, smyrðlingana sem kenna sig fyrir hann ekki horfið. Já. Og þetta dálítið umdeildur texti því að það innskot í honum sem talin vera frá kristnum mönnum. Já. Hins vegar höfum við
tilvísanir í þetta rit frá 3. öld, Órígenes, til dæmis guðfræðingur fjallar þetta, og það alveg augljóst að Jósefus hefur verið frekar jákvæður í garð Jesú, en þó ekki gengið svo langt að staðfesta hann væri Messias, og kannski ekki upprisuna heldur. Þannig að sko, en það eru aðrar heimildir fyrir því að hann hlýtur að hafa talað Jesú, hann gerir það líka á öðrum stað þegar hann talar Jakob, bróður Jesú, sem var kallaður Kristur, segir hann þar. Þannig að sko, og hann nefnir þetta viðurnefni, Kristur, sem þýðir auðvitað bara Messias. Og það myndi ég nota sem rök fyrir því að einhverjir hafa minnstakosti talað Jesúm sem Messias á þessum tíma. Þannig að það einhver hópur sem fer að líta þetta, enda væri það skrítið að þetta hugtak væri svo mikið kennt við Jesú ef enginn hefði nokkuð tímann gert það á sínu tíma. Þannig að mér finnst alveg augljóst eins og flestum að fylgismenn Jesú líta á hann sem Messias. Og ekki allir gyðingar auðvitað, en sumir gyðingar hafi gert það. Þannig að það snýst eiginlega deilan Jesú kannski fyrstu áratugina, hann Messias eða hann ekki Messias, hann sannur Messias eða ekki. Þannig að sko, síðan kannski verða önnur viðhorf meira ríkjandi sem maður kannski finna í Jóhannesi guðspjalli sem upphefja Kristi jafnvel ennþá meira og fara að setja hann í kannski annað menningarlegt samhengi að hann sé Guð og hann sé hluti af guðdómnum og það það sem kallað orðið í upphafi Jóhannesar guðspjalls. Já, jólaguðspjallið, annað, tekja. Einmitt. Og það önnur orðræða sko, sem erfitt að sjá fyrir sér að verði meðal gyðinga af því að þeir eru með sínar hugmyndir guðdóminn og það mátti bara tala einn guð. Innan hins helleníska menningar heims ríkjandi hugmyndum að Guð sé margur, að það sé kannski einhver einn á bakvið allt saman og platonistar tala það, en síðan guðdómurinn sé svona meiri víddir og frá þessum eina spretti margt og að því leyti getur eins og orð Guðs sprettur frá honum og hluti af honum. Og undir þeim formerkjum fjalla svo guðfræðingur Krist síðar. Að hann sé orð Guðs. Þetta unnið verður þessi þróun, hann sko Messias heimsenda spámaður og sem þróast yfir verða svona bara guðleg vera. Já, og það afmarkast aldrei að því hvort við erum í heimi gyðinga, það sem má segja vissa hluti, eða hvort við færum okkur yfir í hinn helleníska hugmyndaheim, þar sem sko annur sýn á guðdóminn en gyðingar hafa. En svona Sverrir að sögusviðin á þessum tíma, þetta var þetta róstusami tíma sko, rómverska heimsveldið með sín yfirráð og stöðugar uppreisnir sko í náttúrulega gyðinga og rauninni sko litið á Jesú sem bara einn af uppreisnarmönnunum sko og skæruliða. Og það þarf að hafa í huga að heimur gyðinga skiptist í mörg lönd á þessum tíma. Eitt af þeim var Júdea sem Rómverjar stjórnuðu og hafði landstjóra, það Pontius Pílatus á þessum tíma. Síðan það Samaría eða Samverjarnir sem voru svona mjög skyldir gyðingum en ekki álitnir réttrúðaðir gyðingar. Og svo það Galileumenn sem alveg nyrst og eru með sérstakann kóng, það sem sagt Herodes Antipas sem nefndur í ýmsum guðspjallinu. Jú, grimmur mjög. Já, og Jesús kemur úr hans landi, en hann hins vegar krossfestur af Rómverjum og Pontiusi Pílatusi og þar kemur fram í öllum fyrstu heimildunum sem nefna krossfestinguna og krossfestingin ef maður fer að hugsa hvaða sögulegu staðreind getum við vitað Jesúm sem alveg svona sennilegust og maður hugsar Guðspjöllunum ber ekkert saman allt fæðingarsaga Jesú mismunandi hjá Matteusi og Lúkasi og svo eru ýmsar mismunandi hluti sagðir en hvernig komst það að kjarnanum og það krossfestingin að Jesús var krossfestur og líka sem líka partur af trúarjátningunni að hann var krossfestur af Pontiusi Pílatusi og Rómverjum og það passar algjörlega við það sem við þekkjum krossfestingu að hún rómversk aftökuaðferð að þegar Rómverjar ætluðu virkilega að ná sér niður á einhverjum og drepa einhverjum öðrum til varnaðar eins og þeir gerðu við þrælana Spartakus og þræla uppreisn hans, þá eru þeir krossfestir. Þetta sem sagt kvalafull krossfestingar aðferð. Meðan gyðingar krossfesti ekki neitt. Ef þeir vildu drepa einhvern, þá grýttu þeir þá, eins og þeir gerðu við Jakob, bróður Jesú, að hann var grýttur af prestum gyðinga. Þannig að hérna
þarna lykilstaðreind sem þarf alltaf að horfa á að Jesús krossuð, það Rómverjar sem drápu Jesú. Og Jósefus sem þú last hann upp, hann einmitt tengir aftöku Jesú við ýmsa glæpi Pílatusar. Því hann að fjalla Pílatus á þessum stað og alls konar mistök sem hann gerir. Hann var mjög óvinsæll landstjóri, gyðingum var mjög illa við hann og þess vegna og aftaka Jesú eitt af því sem svona dregið fram Pontiusi Pílatusi til hnjóðs. Og við höfum fleiri rit frá þessum tíma, Fílon frá Alexandríu, þekktur heimspekingur sem einmitt kannski fyrsti gyðingur sem fer að skoða guðdóminn í tengslum við orðið og platonisman, að hann fjallar Pílatus og einmitt með sömu neikvæðu umsögnunum. Þannig að ég myndi segja út frá þessum gyðinglegu heimildum að Pílatus var ekki vinsæll landstjóri, hann var frægur fyrir hrottaskap. Hann var hann var mjög umdeildur þessi Pontius Pílatus og hann hafði líka fengið þetta, það var einhver velgerðamaður á bakvið hann, Sejanus hét hann, sem var foringi í lífvarðasveit Tíberíus keisara. Og svo fer hann eitthvað að brölta til valda, þessi Sejanus, og gerir einhver mistök þar, og verður á gráðugur, og þá verður staða Pontiusa Pílatusar mjög veik. Og það það sem við getum tímasett Jesú út frá öðru en Guðspjöllunum að Pílatus miðað við hans feril, það sagt að hann hafi verið landstjóri í 10 ár og það þá milli cirka 26 og 36. Þannig að krossfestingin á sér stað á þessum tíma. En við getum ekki tímasett hann nánar, en það allavega hægt að setja þetta niður þannig. En sko Galilíumennirnir sem Jesús kom frá Galilíu, þeir tengjast ekki aftöku hans. Herodes Antipas, konungur Galilíumanna, hann dreginn inn í þessa frásögn í Lúkasar guðspjalli. Og í Markúsar guðspjalli gert ráð fyrir að Herodesar sinnar sem kallaðir hafi verið andstæðingar Jesú. Hins vegar honum hann ekki tengdur aftöku Jesú fyrir miklu síðar og í svona yngri ritum. Hins vegar hann sakaður að hafa drepið Jóhannes skírara af Jósefusi. Og aftaka Jóhannesar frá henni sagt í allt, hún ekki sett í neitt samhengi við dauða Jesú hjá Jósefusi. En hann var auðvitað líka Galilíumaður, þannig að það ekkert ósennilegt að þeir hafi tengst eins og sagt í Markúsar guðspjalli. Hann hefur náttúrulega verið í mjög erfiðri stöðu, Pílatus, og þessna náttúrulega varpaði hann svolítið frá sér ábyrgðinni, Já, það auðvitað gert ráð fyrir Guðspjöllum að Pontius Pílatus hafi ekki viljað drepa Jesú. Það eiginlega það sem þau segja. Það ekki það sem Jósefus segir. Nei. Þannig að Guðspjöllin virðast svona og þess vegna skiptir máli að þau eru kannski samin eftir að kristimenn fara aðgreina sig frá gyðingum, að Guðspjöllin hafa tilhneigingu til að varpa stærri ábyrgð á gyðinga og kostnað Rómverja. Og þetta nær ákveðna hámarki kannski Matteusar guðspjalli sem lýsir því hvernig Pílatus vill alls ekki drepa Jesú og þvær hendur sínar af þessari ákvörðun. En þetta sagnfræðilega rétt? Ég ekkert sannfærður af því, af því að Matteusar guðspjalli að skrifa samið síðar og í öðru samhengi og svona dálítil tilhneiging þar til að varpa ábyrgðinni meira á gyðinga heldur en Rómverja. Og Jósefus var frekar hlynntur Rómverjum, hann sem sagt tekur sín nafnið Flavius sem tengist rómversku keisarættinni. Þannig að hann sem sagt gyðingu sem hallur undir Rómverja, en honum dettur samt ekki í hug að kenna gyðingu aftöku Jesú, virðist vera, þó að tala hann ákærur þarna. Og honum samt frekar illa við presta gyðinga, því að til dæmis þegar Jakob drepinn, bróðir Jesú, þá varpar hann ábyrgðina mjög mikið yfir á prestana, saddúkeðana svokölluðu, sem eru sem sagt leiðandi menn. En Sverrir, þarna erum við náttúrulega komnir svolítið inn á þessa vinsælu spurningu eða stóru spurningu, hver drap Jesú? Já, ég myndi segja Rómverjar. Ég held að það sé alveg ljós. Spurningin hver ábyrgð prestana og það má líka færa ákveðin rök fyrir því að þeir hafi ákært Jesú eða vera andstæðir Jesú. En það ekki alveg eins augljóst og hitt að það voru Rómverjar sem drapa hann. Átökin hafa verið þessi, annaðhvort Rómverjar eða gyðingar og Jóhannesar guðspjall hefur til dæmis verið notað sem svona
áráðustæki í gegnum aldirnar, gegn gyðingum. Algjörlega. Og það út frá þessum texta þar sem að Jesús talar og segir sko, hví skiljið þér ekki mál mitt, af því að þér getið ekki hlustað á orð mitt. Þér eigi djöfulinn af föður og vilji gera það sem faðir yðar girnist. Hann var manndrápari frá upphafi og hefur aldrei þekkt sannleikan, því í honum finnst engin sannleikur. Og þessi texti hefur verið sko, já, eins og við segjum, notað sem í áróður og til þess að styðja við að það hefur verið gyðingar sem drápu Jesú. Já. Og enn í dag er vitnað í þetta. En þarna náttúrulega Jesús ekki að tala til allra gyðinga. Nei. Bara ákveðins hóp sem má segja sé elítuhópur innan gyðinga þarna og ákveðin hópur sem fylgir vissi stefnu innan musterisins. Já. Og þannig að það er ekki hægt að sem sagt alhæfa þarna í þessu samhengi. Nei, og sko, guðfræðingar mega eru náttúrulega ekki að gera upp á milli guðspjallana. Þau eru öll fulltrúar fyrir ákveðin sannleika, mismunandi þó, sko. En sakfræðingur gerir það auðvitað, sko. Og sumar guðspjallin eru eldri og sum guðspjallin eru nær atburðunum, sko. Og þau eru auðvitað bara sakfræðilegar heimildir fyrir tilviljun. Engu þeir ætlað að vera sagnaritt kannski beinlínis. En Jóhannesar guðspjall er auðvitað að mínum mati svona dæmi unglega þróun. Þar sé að það notar sér Markúsar guðspjall líklega sem heimild. Gæti haft eitthvað gildi en svona takmarkaðra þó. Og Jóhannesar guðspjall eða fjórða guðspjall eins og stundum kallaða því að mann vilja ekki tengja of mikið við postulinn Jóhannes sem ekkert nefndur í guðspjallinu sem höfundur þess. Það komið úr ákveðnum hópi kristinna manna sem var líklega mjög sér á báti þegar það samið, hvenær sem það nú kannski upphafi annarar aldar. En allavega þeir aðgreindu sig og hafa svona dálítið ólíkan boðskap, þannig að þeim kristnir menn vísa ekki mjög mikið í Jóhannesar guðspjall á annarri öld. Síðan 200 verður ákveðin viðhorfsbreyting því að Jóhannesar guðspjall, sérstaklega í formálunum, setur fram ákveðna sýn á guðlegt hlutverk Jesú sem féll í krami hjá kristnum mönnum þá. En hins vegar sáu menn þegar menn fara að gera upp textafræði guðspjallana kannski á 19. öld og það eiginlega guðfræðingar sem eru ákveðin frumkveði í textafræði rannsóknum þá að Jóhannesar guðspjall væri úr allt annarri átt en hinn guðspjallin. Og þá til dæmis komast menn að þeirri skoðun að Markúsar guðspjall sé elst og þar af leiðandi næst atburðunum. En öll guðspjöldin að einhverju leyti brennd í marki að það búið að skilja á milli kristinna manna og gyðinga. Kristnir menn hafa sér sína eigin sjálfsmynd og líka innan hóps kristinna ágreiningur. Sumir þeirra, og þar eru Pálsbréfin eiginlega besta heimildin því þau eru elsta heimildin sem kemur frá sjálfum hópnum. Að sumir í hópnum vildu algjörlega takmarka boðskapinn við gyðinga. Líklega Jakob sem aðalleiðtogi hreyfingarinnar, bróðir Jesú sem ég nefndi á. Hann virðist vera svona að hallast aldrei að þann væng. Páll sjálfur algjörlega á hínum vængnum. Hann vill breiða boðskapinn út allar jarðir til allra þjóða. Og það sem gerist eftir fall musterisins að svona fylgismenn Páls verða sterkari. Af því að sko nú eru gyðingar í kreppu og sóknarfærin eru annar staðar. Þannig að þá verður hópur Páls sem var líklega bara jaðarhópur meðan hann lifði skyndilega sterkasta hreyfing kristinna manna og ég held að Jóhannesar guðspjall sé komin þaðan úr hópi fylgismanna Páls sem vilja aðgreina kristnamenn algjörlega frá gyðingum. Páll náttúrulega leggur mjög ríka áherslu á dauða Jesú og upprisu. Og að hann hafi dáið fyrir alla menn. Einmitt, það lykilatriði sem aðskilur hann kannski frá öðrum fylgismönnum Jesú. Sko postulasagana gert ráð fyrir því að hinir leiðtogar hreyfingarnar hafi fallist á sjónarmið Páls en hún ungleg heimild, hún skrifuð síðar þannig að það miklu meira marktakandi á því sem kemur fram í Pálsbréfunum að menn hafi ekkert verið sammála þetta. Postulasagan endurspeglar kannski frekar hvað kristnum mönnum fannst nokkrum áratugum síðar að hefði átt að vera niðurstaðan strax í upphafi. Og það auðvitað vandamáli við þessar heimildir að þær eru ekki samdar bara með hliðsjón
af sagfræðilegri nákvæmni heldur líka til að svona ná samstöðu síðar meir. En Páll þetta mjög áhugaverður vegna þess að hann þekkti Jesúm ekkert mjög vel og hann hefur áhuga á allt öðrum hlutum og það einmitt sérstaklega eins og þú nefnir, það upprisan, það krossfestingin og Páll sér fyrir sér að Jesús boði mikil umskipt í sögunni og þá vil ég koma að því kannski krossfestingin raunverulegur viðburður af því að stumir segja að Jesús bara búinn til eftir á. Já. En spurningin sem við verðum að velta fyrir sig, bara sagfræðingar, hver myndi búa til trúarleiðtoga sem krossfestur? Hann bara býður ósigur. Krossfestingin ósigur, Jesús drepinn, þetta virðist að öllu leyti vera misefnað, það sem hann að gera. Og ef menn ætlaði að búa til einhvern veruleika, skálda hann upp, myndi menn ekki gera eitthvað annað, myndi Jesús ekki bara fljúga burt af krossinum eða gera eitthvað annað, en einmitt ekki. Þannig að ég myndi segja að krossfestingin raunverulegur viðburður. Og það sem kristni menn að skrifa hana einmitt til að bregðast við raunverulegum viðburði og túlka hann upp á nýtt. Og þar upprisan lykilatriði að sigur Jesú á dauðanum. Og fyrir Páli boðar þetta að mannkyni sem slíkt muni núna sigrast á dauðanum. Og Páll sér fyrir sér að heimsendir sé nánd og þá muni allir rísa upp. Þannig að fyrir Páli skiptir þetta lykil atburður mannkynssögunar og hann teflir saman Adam og Jesú sem sagt endapunkturinn og hann auðvitað gyðingur líka. Hann sér allt í tilsjón af Gamla testamentinu og sögu gyðing og Páll var líklega farisei og sagt hann hafi verið farisei. Og ofsótti kristna menn. Já, og ofsótti kristna menn en hann sem sagt hans skilningur á Jesú mjög gyðinglegur. Hér sé að verða tímamót en þau ná til alls heimsins samt. Þannig að hann öðruvísi að því leyti og það þetta kaplar í Gamla testamentinu sem vísa til að mannkynsfrelsarinn sé ekki bara fyrir gyðinga eins og Jesaja bréfið, heldur fyrir alla. Og Páll tekur þessa staði og nýtir sér þá til hins ítrasta og þeir hafa einmitt orðið mjög mikilvægir fyrir kirkjuna síðar. Akkurat einmitt þessir staðir í Gamla testamentinu sem ýta undir þessa túlkun. Áhrif krossfestingarinnar náttúrulega bara gætir enn og áhrifa og þessi saga, píslasaga, náttúrulega gríðarlega áhrifarík og nútímamanneskjan það vísa svolítið til hennar í tengsli við bara að réttlæti og mannúð og þess að þetta mjög mennsk saga, þessi þjáningasaga Krist og það enn og aftur náttúrulega bara mátar fólksi við mannin Jesú í hans þjáningu og líka það að þarna ákveðin afhjúpun í tengslum við valdsmenn og vald. Akkurat. Og auðvitað náttúrulega var Jesús á vissu leyti hann var drepinn vegna þess að hann ögrar þarna valdatogstreitu milli rómverska hernámsins og musterisins. Veraldlegs valds og trúarlegs valds. Já, Jesús hefði ekki verið krossfestur nema vegna þess að hann boðar að einhver leyti pólitíska uppreisn. Það yfirvöld líta svo á málið. Svo misjafnt þótt guðspjallamennirnir taka undir það. Lúkas segir bara að hann var saklaus. Hann var ekki þessi uppreisnarmenn sem yfirvöld sögðu. Þannig að það auðvitað svo hafa menn mismunandi sína það. En ég held að þessi krossfestingin haldi áfram að vera lykilatburður þrátt fyrir það að með Jóhannesi guðspjall og yngri textum fá kristni með nýja sýn á Krist að hann hafi verið Guð og hann hafi verið til strax í upphafi með Guði og þetta sem sagt sú sýn sem svo staðfest á kirkjuþinginu. Og ef hann Guð, hvernig getur hann þá líka verið maður? Og hluti kristinna manna, til dæmis hinn svokölluðu spekistefnumenn, gera frekar lítið úr þessu mannlega eðli Krists. Það sé hann fyrst og fremst Guð. Og hann þjáist jafnvel ekki í raun. Hann bara virðist þjást á krossinum en í rauninni hann ekki að gera það. En svo annar hópur innan kristinna manna sem forveri langflestar kristinna manna nú á dögum sem lítur einmitt á þjáningu Krist sem lykilatriði og sem sanni að hann ekki bara Guð, hann líka maður. Og við sitjum uppi með þessa ímynda Kristi, hann bæði maður og hann Guð og hann fullkominn maður og hann líka fullkominn Guð. Þannig að það ekki hægt að hafna hinu mannlega eðli Jesú og þetta auðvitað mjög flókið hvernig þetta hægt að útfæra þetta og það snúast kirkjuþingin og
eiginlega öll fornaldar guðfræði hvernig getur einhver verið sannur maður og sannur guð á sama tíma. En píslarsagan og þjáningin og krossfestingin lykilatriði. Og eins og við sjáum í Jóhannesarguðspjalli, því að Jóhannesar sinnar að hampa henni guðlega og það gert í Jóhannesarguðspjalli og hann sem sagt ljós heimsins og hann veit eiginlega algjörlega hvað mun gerast til dæmis. Hann ekki haldinn þessum efa sem hann stundum með í hinum guðspjöllunum. Þarna veit hann alveg hvað að fara að gerast, en samt undir lok Jóhannesarguðspjall þá kemur Tómas og efast og fær að þreifa á sárinu. Og Jesús, ef hann væri ekki sannur maður, þá væri hann ekki með sár. Þannig að sárið skiptir svo miklu máli og að þjáningin hafi verið raunveruleg. Og guðfræðingar fornaldar, þeir litu svo á að frelsun mannanna fælist í þessu að Jesús hefði verið sannur maður. Því ef hann ekki einn af okkur, þá hann ekki jafnframt frelsari okkar. Þannig að þetta verður lykil hugtak í allri kristinni umræðu, að Jesús sé sannur maður, en sko mjög heitar deilur hvernig við getum það. Því að sumir guðfræðingar eru mjög hræddir við að hafna eða að draga úr guðlegu eðli Krists og að gera neitt sem dregur úr því og jafnvel að segja það spurningin vissi maðurinn Jesús allt sem Guðinn Jesús veit sko. Þannig að þetta standa mjög heitar deilur og það fæst ákveðin niðurstaða sem kannski ekki það sem öllum líkaði en svona í grunninn snýst það að reyna að halda í þetta tvöfalda eðli. Svona einhver málamiðlun. Já, auðvitað, sko, þetta pólitík. Þetta pólitík síns tíma og pólitík alveg frá 4. öld og fram á 17. öld og jafnvel lengur í okkar heimstundar verður ekkert aðskilin frá guðfræði. Nei. Af því að þetta snerist mismunandi afstöðu til guðdómsins. Já, það hefði verið gaman að vera að fluga á vegg á þessum kirkjuþingum þannig til forna, sko. Já, sérstaklega fyrstu kirkjuþing þessum jólasveinninn mætti, sko, og var að rífast við andstæðinga sína sem þetta heilagur Nikulás. Já, akkurat, Santa Claus. Já, maður bara á kirkjuþinginu að deila eðli Krists, sko. Já, það fjörugt að hafa svona kirkjuþing í dag, sko. Já, og þau hafa ekki verið haldin mjög lengi. Það mætti kannski fara að fókusera aftur svona á. En það má líka segja að stóru spurningunum svarað á þessum kirkjuþingum. Og það það sem ég sagði að, og ég vil alls ekki gera lítið úr þeim ágreiningi sem á milli mótmælendakirkjunnar og rómversk-kaþólsku kirkjunnar. En samt hann ekki jafn djúpstæður og það sem á milli þessara fyrstu hreyfinga kristinna manna. Nei. En það svo virtist engi vera undanþeginn þessum fyrirnefnda áróðri sem ég nefndi þarna með Jóhannesarguðspjall því að Martin Luther, hann skrifaði nú heilt rit gegn gyðingum. Og þar náttúrulega það áhrif Jóhannesarguðspjall sem við lýði, sko. Og svo það líka notað bara alveg inn í okkar tíma og sem bara ákveðin sko vitna til þessi samt við helförina og svo bara enn í dag sjálfsagt Þetta arfur frá fyrstu öldum kristni að kristnimenn voru að skilgreina sig afmarka sig frá gyðingum og þá draga úr hlutverki gyðinga jafnframt sko. Þannig að það bara því miður kristni verður til með sínum kostum og göllum sko. Og strax í upphafi og við erum að glíma við það kannski enn á okkar dögum svona ákveðna arfleið sko hvernig trúin mótast og í hvaða umhverfi það svolítið mikilvægt að átta sig á þessu því að mörgum finnst ábyggilega þessi saga vera orðin svo fjarlæg og framandi og gömul en sko enn í dag hún að hafa alveg massív áhrif á sko bara okkar svona hugmyndakerfi og sýn og skoðanir sko. En það má líka draga það fram kannski að fyrstu öldrum þá erum við að hugsa hvaða guðspjall best. Hvaða sýn á Jesú viljum við trúa. Og niðurstaðan manna 200 og kannski fyrstu aldurum eftir það að það ekki ein sýn heldur eru öll guðspjallin jafngild. Þannig að þar með í rauninu verið að segja hér eru mörg sjónarhorn og það ekki eitthvað eitt sem verður fyrir valinu heldur eru öll lögð að jöfnu sko. Og það ekkert allir guðfræðingar sem vildu fara þessa leið sumir vildu bara steypa þeim saman í eitt stórt guðspjall og velja hérna og þaðan sko. Og sumir vildu bara
Lúkasar guðspjall og sumir vildu bara Jóhannes guðspjall. En niðurstaðan var að hafa þau öll, sko. Og mér finnst það áhugavert sem sagnfræðingi, sko. Já. Að heimildir geta varpað óljósu mismunandi mynd af sama mann og sama atburð. Já. Og trúar heimildir gera það líka að sumu leyti. Já. En sko, svo við bara höldum því til haga, þá eru sem guðspjöllin 4 í Biblíunni eins og við þekkjum hana. Já. Það Markus á guðspjall og Matteus á guðspjall, Lúkas á guðspjall og Jóhannes á guðspjall. Já. Í þessari röð, en sko fyrstu 3 guðspjöllin, þau eru sögð vera samstofna. Já, þau eru skild og Jóhannes guðspjall að einhver leyti skilt þeim að því það virðist vera með svona megin þráðurinn í þeirri sögu eins og í Markusar guðspjalli. En svona, þau eru samstofna því leyti að það ekki bara texti Markusar guðspjall sem til grundvallar, heldur annar texti sem þú nefnir, ræðuheimildin. Já. Þannig að sumu leyti ber Matteusar guðspjall og Lúkasar guðspjalli saman og með hluti sem eru ekki í Markusar guðspjalli. Og af þeim sögum hafa menn alltaf haldið sig við öll guðspjallin. Það alltaf, það ekki hægt að sleppa neinu þeirra í að ræða þetta. En nú, sko, gæti ég trúað að séu margir hann úti sem hafa áhuga á að vita kannski svona afstöðu og viðhorf sagnfræðingsins til upprisunnar. Já, það auðvitað, sko, þetta klassískt vandamál fyrir sagnfræðinga, sko. Hvernig eigum við að fjalla hluti sem ekki mannlegir, sem eru handan yfirnáttúrulegir. Já. Og við því auðvitað engin einföld svör. Sko, algengt viðhorf að bara við fylgjum því sem sennilegt, og einhver segir sagnfræði á bara fjallum það sem rúmast innan náttúrulögmálana. En það auðvitað dálítið flókið að því lítið að þegar maður að segja frá hinum sögulega Kristi, þá auðvitað bara að hafa kristnimenn aðfylgst upprisun alla tíð. Og mín afstæða svo að ég kemst aldrei að Kristi sjálfum og hinum sögulega kristni. Það sem við höfum eru mismunandi heimildir hann. Og það færa okkur auðvitað nálægt einhverjum veruleika en aldrei að honum öllum að öllu leyti. Þannig að það engin ein heimild sem segir okkur allt sem við viljum vita. Og upprissan auðvitað lykilatriði í elstu heimildum Jesú. En ekki öllum. Þannig að í Markusar guðspjalli ekki sérstaklega fjallað upprissuna í allavega elstu gerð. Sá texti sem við höfum núna bara upp úr Matteusar guðspjalli. Þannig að kristnimenn hafa haft mismunandi afstöðu og einhverjir þeirra trúðu ekki á upprissuna fyrst. Aðrir gerðu það og hjá sumum eins og sérstaklega Páli þá hann bara lykilatriði. Já. Þannig að hérna... En upprissan þetta jafn mikill hluti af sögu Jesú og annað, sko. Já. Og eins og kraftaverkin og við getum ekki tekið neitt út fyrir. En það var reynt. Eins og á 18. öld skrifar Thomas Jefferson, Bandaríkjaforseti síðar, Krist og sleppir öllum kraftaverkum og upprissinu og skrifar bara það sem honum finnst samræmast náttúrulögmálum. Þannig að sú tilraun hefur verið gerð, sko. En eins og segi, ekkert færir okkur alveg að honum. Nei. Jafnvel þó við veljum úr það sem okkur finnst sennilegt, þá eru við samt bundin af heimildunum. Já, menn hafa náttúrulega við þannig sé stöðugt verið að reyna einhvern veginn að hvað maður að segja, burtskýra þetta og hérna, Reimarus, 17. aldamaður. Sem bjóð til, sem lagði fram einhverja kenningu, sko, að það bara líkinu hefði verið stólið af lærisveinunum og það kemur reyndar fram í Matteusar guðspjalli að gyðingar sökuðu kristna mönnum að hafa gert einmitt þetta, sko. Þannig að sko það þá sem sagt ein sýn á það hvað gerðist. Já, nákvæmlega. Þannig að Matteus dálítið vörn. Hann segir þetta gerðist ekki, sko. Það voru bara áróðarsmenn sem sögðu að þetta hefði gerst. Já. En þetta merkileg saga og það bara auðvitað bara krefst svolítið hugrekkis að skrifa svona yfirlitssitt og jafn viðkvæmt efni. Já, ég upphaflega var ég bara að skrifa mér sjálfum til ánægju og ég held að það sé nú alltaf eigi að vera nálgunin. Algjörlega. Og seinna fór ég að hugsa almenna lesendur og þá bætti ég við myndum aðlega til að svona kemur smá myndlistarsaga í bókinni líka. Já, og það nú aldeilis sem krossfestingin og píslasagan hefur haft áhrif á sko menningu og listir og allt slíkt.
til dæmis á yfirleitt þessum tíma, miðaldatíma sem þú er sérfræðingur í. Yfirleitt nefnilega þegar ég er að skrifa íslensku þá vantar myndefni. Af því það er ekki til nógu mikla leifar á þessum tíma. Þannig ég hugsaði, nú er ég að skrifa loksins eitthvað sem er nóg myndefni til. Þannig að það var lúksus hvað var þessa bók. Það var nóg til af góðu myndefni. Já. En það semst þannig að þróunin er þessi heimsenda spámaður sem verður að guðlegri veru. Já, einmitt. Já. Og túlkun kynslóðan er mjög mismunandi. Og það er þessi breytilega mynd af Kristi sem ég legg áherslu á. Að upphafi hluti fylgismanna hans og væntanlega þeir sem semja ræðuheimildina leggja áherslu á orð Jesú og boðskap. Annar hluti sem Páll er þá fulltrúi fyrir leggur áherslu á upprisuna og sigur á dauðanum. Og Markús leggur mikla áherslu á kraftaverkin. Og að farisear hafi verið miklir andstæðingar Jesú sem er ekkit endilega víst að hafi verið rétt sko. En svona farisear eru þetta forverar meginstraum skýringa á seinni öldum. En þeir kom ekki nálagt aftöku Jesú hins vegar. Og engin heimild sem segir það. Þannig að það er svona ýmiss konar sýn sem er þarna í gangi og svo kemur Jóhannes og Guðspjall með algjörlega nýja sýn sem er orðið sem er til í platonisma og grísk. Logos. Og mynd okkar af Jesú er samsett úr öllu þessum þáttum. Það er erfitt að aðskilja hvað er mikilvægast. Og ég ger ekki til undir þessari bók. En þetta hefur líka verið mikil togstreita milli nútíma guðfræðinga með varðandi upprisuna og hvernig það allt saman hefur átt sér stað, samanber guðfræðingurinn N.T. Wright sem hefur anglikanskur sem hefur lagt mikla áherslu á upprisu Jesú að hún hafi bara sagnfræðilegu ljósi átt sér stað í líkamlegu formi og svo hefur því náttúrulega verið mótmælt af virtum guðfræðingum líka samanber Gerd Ludemann sem mótmælir því spurningin er þetta innan hins sagnfræðilega sviðs eða inn trúarlega sviðs og hvar aðskiljum á milli og það er ekkert auðvelt. Það er ekkert auðvelt að segja hvar byrjar staðreyndirnar, hvar enda staðreyndirnar og hvar byrjar trúin og trúin náttúrulega og þannig séð sem maður hefur alltaf litið á byrjar við tóma gröf Jesú. Ætli það ekki Markús allavega setur skýrin þar nákvæmlega. Það er kannski bara ágætt að enda hana. Og Sverrir Jakobsson, kæra þakkir fyrir komuna í þáttinn og svo minni ég á næsta þátt sem fjallar einmitt krossfestinguna líka og þar eru þau Matthildur Bjarnadóttir, prestur og Halldór Armand, pislahundur og fleira og þau ætla að ræða út frá þessu efni og yfirskriftinni krossfestu hann sem voru nú hrópaköll lýsins. Akkurat. Og við þekkjum allavega úr ýmsum heimildum meðal annars söngleiknum Jesus Christ Superstar þar sem þetta hluti af tónlist. Eftir þá hvað Andrew Lloyd Webber og Tim Rice. Takk kærlega fyrir og góða stundir og gleðilega páska sem framundan eru.